Zo bet kelenner saozneg fall. A-raok bezañ kelenner brezhoneg e oa ket marteze mat. Se zo postoù eil derez hag Hag a vez lakaet e skol-veur. Lakaet er skol. Evel Cédric. Veze tremenet an traoù. Goude-se, mat me 'm boa bugale hag pa welen ar pezh a veze kinniget dezho hag a vez kinniget c'hoazh e-barzh Diwan, e soñje a soñje din e oa posubl ober traoù all, kinnig traoù all d'ar vugale hag em eus klasket ober ober traoù levrioù evit ar vugale. Breizh a zo ur bed chapelioù. Ya. Breizh zo ur bed chapelioù. Ya, ya, ya. A-hed ma buhez n'on ket bet 'barzh chapel ebet. Ah non? Ha ma vije gortozet bezañ 'barzh ur chapel, marteze 'mije ket graet ar pezh 'meus graet. Ha n'on ket nec'het gant se. Ar pezh a zo, ar pezh a ra plijadur din, bet c'hellan ar korf ha n'eus forzh piv pa garan. Hag e ran hag hep Wikipedia, priz ar yaouankiz, Premio de la Juventud, e gwelet a rez. An holl dud a zo bet o deus graet levrioù hag o deus bet ur priz. Setu me zo bet e darempred gant darn anezho. N'eo ket diaes kavout an embanner, ar skrivagner e bro Bro-Galisa, e bro Euskadi, Katalonia. Hag e bro Euskadi 'm boa gwelet sell Ur plac'h, Maria Landa, deus bet ur priz e Madrid. Setu ne oa nemet unan e Bro-Euskadi. Ya, e Madrid e vez roet ar priz d'ur skrivagner ne vern peseurt yezh deus Bro-Spagn he deus implijet. E Pariz e vefe graet kement-all? Keit e vevin ma zud karet. Honnezh war a hañvale a oa ur c'hwenenn vihan evel ar re all, met nec'hus ha dic'hortoz e oa he goulenn. Ma chomas he mamm ur pennad d'en em soñjal a-raok respont. Buan-buan, hein. Dek kentañ ar skol. Sevel, buan. Debriñ lein, buan. Broustañ ma dent, buan. Buan. Dousik, dousik, amzer zo, Yannig. N'eus ket mammig ret eo hastañ. Hiziv emañ dek kentañ ar skol, n'eus ket amzer da goll. Penaos eo an amzer e Breizh? Glav a ra met plijadur a zo. Mont a ra mat gant an dud er vro. Avaloù zo e-leizh ha chistr nevez a vo. Bisig, c'est c'hwi gano, c'hwi ziskano. Bisig bihan deus d'ar gêr, me 'oar e vo glav emberr. Bisig bihan deus ar gêr, me 'oar e vo glav emberr. Pesked zo e-barzh ar mor, lez amañ e toull an nor. Pesked zo e-barzh ar mor, lez amañ e toull an nor. Bisig bihan, bisig koant, deus d'ar gêr da zebriñ koan. Bisig bihan, bisig koant, deus d'ar gêr da zebriñ koan. Mat, an dra zo... Euh...